အခုရှေ့ဆက်ပြီးတော့နောက်ထပ်အကြောင်းအရာတစ်ခုထပ်ပြီးတော့လာဒီတော့နောက်ထပ်အကြောင်းအရာကဘာလဲဆိုလို့ရှင်ကျွန်တော်တို့တမန်တော်မြတ်ကြီးဆလ္လာလာဟူအလိုင်ဟိဆလမ်ကိုအလ္လာဟ်ရှင်မတခင်ကဖြည့်သိမ့်တယ်တော့ဒီတော့အဲ့ဒီအချိန်အခါဒီဆူရာယာစင်ကြတဲ့အချိန်အခါမှာမက္ကာမှာရှိတဲ့မုရှရစ်တွေကတတော်ကိုတမန်တော်ကိုဒုက္ခပေးနေတယ်တမန်တော်မြတ်ဆလ္လာလာဟူအလိုင်ဟိဆလမ်လည်းတတော်ကိုမှနော်သူတို့ကိုဟီဒါယတ်ပြဖို့အတွက်တမန်တော်ကြိုးပမ်းတယ်လိုက်ပြီးတော့ပိတ်ခေါ်ပေးမယ်လည်းပဲသူတို့တွေကငြင်းဆန်ပြီးတော့နေတယ်သူတို့တွေကနော်လုံးဝလက်မခံကြဘူးအဲ့ဒီအပေါ်မှာတမန်တော်ဝမ်းနေကြေကွင်းမှုဖြစ်တယ်အဲ့ဒီအပေါ်မှာအလရှိမတခင်ဒီအာယတ်တော်တွေချပေးတယ်တမန်တော်ကိုဖြည့်သိမ့်နေတယ်။နော်အဲ့ဒီလိုနဲ့အလရှိမတခင်ကတမန်တော်မြတ်ကြီးဆလ္လာလာဟူအလိုင်ဟိဆလမ်ကိုအကြောင်းအရာတစ်ခုနော်တမန်တော်ကိုပြောပြတယ်တမန်တော်ကနေတဆင့်အလရှိမတခင်နော်ဒီမက္ကာမှာရှိတဲ့မုရှရစ်တွေကိုပြောပြခိုင်းတယ်ဒီတိုင်းမဲ့ကျွန်တော်တို့အွမ္မတ်တူတရက်လုံးကိုလည်းပဲဒီအကြောင်းအရာကိုသိစေတယ်။ဒါတော့အဲ့ဒီအကြောင်းအရာကဘာလဲဆိုတော့နော်ရွာတရွာပေါ့အဲ့ဒီရွာမှာနော်အဲ့ဒီအချိန်ခါကပြနာရှင်တွေကသုံးသက်တယ်အဲ့ဒါကတမန်တော်အီဆာအလိုင်ဟိဆလမ်ပွင့်ပေါ်ပြီးနောက်ပိုင်းအချိန်အခါတမန်တော်ဆလောဆာမတိုင်ခင်နော်အီဆာအလိုင်ဟိဆလမ်နော်ရှိနေတဲ့အချိန်အခါလေးပဲဖြစ်ရင်ဖြစ်မယ်လို့မို့ဆိုရင်အီဆာအလိုင်ဟိဆလမ်နော်ဟိုမရှိတော့တဲ့ကာလမှာလည်းဖြစ်ရင်ဖြစ်လိမ့်မယ်ဒီတော့အဲ့ဒီအချိန်အခါမှာတဲ့ရွာတရွာရှိတယ်နော်အဲ့ဒီရွာကိုနော်အလတ်ဘက်ကနေပြီးတော့နော်တမန်တော်နှစ်ပါးဆေးလွတ်လိုက်တယ်ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးကုရ်အန်ကတော့မုရ်ဆလူန်ဆိုပြီးသုံးထားတယ်မုရ်ဆလူန်ရဲ့တိုက်ရဲ့အတိတ်ပဲကတော့နော်ဒါဆီလူချင်းခံရတဲ့ပုံကိုတနည်းအားဖြင့်တမန်တော်တွေကိုသုံးနှုံနဲ့အသုံးနှုံသို့ပေမဲ့သက်ဖြစ်ပညာရှင်တွေကတင်ပြတယ်နော်ဒါကတမန်တော်လေးပဲဖြစ်ခြင်းဖြစ်မယ်လို့မဆိုရင်လည်းပဲတမန်တော်မဟုတ်ရင်လည်းပဲဒါတမန်တော်အီဆာအလိုင်ဟိဆလမ်ရဲ့အင်တမတ်ကိုပဲတမန်တော်အီဆာအလိုင်ဟိဆလမ်ရဲ့လမ်းစဉ်ကိုအပြည့်အဝရှောက်လန်းနေထိုင်နေတဲ့ပညာရှင်အာလင်ကြီးတွေနော်ဖြစ်လိမ့်မယ်သူတို့ကိုအလရှိမတ်တခင်ကနော်တမန်တော်အီဆာအလိုင်ဟိဆလမ်ရဲ့ကိုယ်စလေတွေအဖြစ်နဲ့သူတို့ကိုဆေးလွတ်လိုက်တယ်ရွာတရွာကိုလွတ်လိုက်တယ်အဲ့ဒီလိုနဲ့အဲ့ဒီနှစ်ယောက်ကရွာတရွာကိုဒီပညာရှင်နှစ်ပါးနော်တမန်တော်ဖြစ်ခြင်းနဲ့ဖြစ်မယ်လို့မဆိုရင်လည်းပဲပုဂ္ဂိုလ်မွန်ကြီးတွေဖြစ်လိမ့်မယ်ဒီပုဂ္ဂိုလ်နှစ်ပါးကအဲ့ဒီရွာကိုရောက်လာရွာကလူတွေကအီမန်ရှင်တွေမဟုတ်ဘူးရွာကလူတွေကနော်ယုတ်တူတွေကိုကူးကွယ်နေတဲ့မကောင်းမှုတွေကိုလုပ်နေကြဒီလိုဒီပုဂ္ဂိုလ်ကြီးနှစ်ပါးကရွာကလူတွေကိုပြောပြတယ်ခင်ဗျားတို့ဒါတွေကိုလွတ်အလရှိမတ်တခင်တပါးတဲ့ဘက်ကိုနော်လှဲအလတပါးတဲ့ဘူပဲကိုယ်ပဲကျွန်တော်တို့ကအလဘက်ကလွတ်လိုက်တယ်နော်ကိုစလေတွေဖြစ်တယ်တမန်တော်တွေဖြစ်တယ်ပြောတဲ့အခါကျတော့ဒီရွာကလူတွေကလက်မခံနော်ရွာကလူတွေကလက်မခံနော်ဒီတော့နှီးမျိုးစုံနဲ့ငြင်းဆန်ကြအဲ့ဒီအခါဒီပုဂ္ဂိုလ်နှစ်ပါးကိုထပ်ပြီးဝန်းရံဖို့အတွက်အလရှိမတ်တခင်နောက်ထပ်တစ်ပါးထပ်ပြီးတော့လွတ်လိုက်သေးတယ်အဲ့ဒီနောက်ထပ်တစ်ပါးကလည်းပဲဒီအတိုင်းပဲပြောတယ်ကျွန်တော်တို့အလဘက်ကဆီလို့ချင်းခံရတဲ့သူတွေပါအတင်းတို့စီကိုဟေတဲ့လမ်းမှန်ကိုပြဖို့အလဘက်ကလွတ်လိုက်တာပါတို့ပေမဲ့အဲ့ဒီရွာသူရွာသားတွေလုံးဝလက်မခံခဲ့ဘူးနောက်ဆုံးအဲ့ဒီရွာသူရွာသားတွေအပေါ်မှာအလရဲ့အစာကြရောက်လာတယ်တော့ဒီအကြောင်းအရာကိုဆူရာယာစင်မှာအလရှင်ပြန်ပြောင်းပြီးတော့ပြောပြဝတ်ဒူရစ်လဟွန်တော့အဲ့ဒီမက္ကာမှာရှိတဲ့မုရှရစ်တွေကိုအတင်တမန်တော်ပြောပြပါပါအကြောင်းလေးဆိုတော့မဆလန်အစ်ဟာဘယ်ကရီယာနော်မဆလန်အစ်ဟာဘယ်ကရီယာနော်ထူရွာသူရွာသားတွေရဲ့အကြောင်းနော်ဒီနေရာမှာအဲ့ဒီရွာရဲ့နာမည်ကိုကိုနန်ချန်တော်မြတ်မှာမတင်ပြထားဘူးကရီယာဆိုပြီးတော့ပဲတင်ပြထားတယ်ကရီယာရဲ့အတိတ်ပဲကရွာငယ်လေးတွေကိုလည်းပဲခေါ်သလိုဒီတိုင်းပဲကိုရန်မှာမက္ကာမြို့ကိုလည်းပဲအယ်ကရီယာဆိုပြီးတော့သုံးနှုန်းထားတာရှိတယ်တို့ပြီးမဲ့တဖ်ဆီပညာရှင်တွေကသုံးသပ်ပြီးတော့တင်ပြတယ်ဒီနေရာမှာရည်ညွှန်းထားတဲ့အဲ့ဒီရွာကဘေးရွာလေးဆိုလို့ရှိရင်ဒီစီးရီးယားနိုင်ငံရှားမ်ဆိုတဲ့ဒေသဒီဝင်းကျင်မှာနော်အန်တာကီယာဆိုတဲ့မြို့တစ်မြို့ရှိတယ်နော်မြို့တော့မဟုတ်ရွာငယ်လေးပေါ့အန်တာကီယာဆိုတဲ့ဒေသလေးတခုနော်အဲ့ဒါကနော်ဟိုလွန်ခဲ့တဲ့နှစ်ပေါင်းများစွာအရင်ကတည်းကသူကနော်စီကားနေတဲ့ရွာလေးတခုပေါ့အဲ့ဒီရွာမှာဒီဖြစ်ရဖြစ်ပျက်ခဲ့တာနော်ဒါအန်တာကီယာဆိုတဲ့ရွာအဲ့ဒီဒေသမှာဒီဖြစ်ရဖြစ်ပျက်ခဲ့တာဆိုပြီးတော့နော်သစ်ပညာရှင်အများစုကတင်ပြကြသူပြင်မဲ့လေးပဲကုရ်အန်ကျမ်းတော်မြတ်ကဒလိတခုရှိတယ်ကုရ်အန်မှာများသောအားဖြင့်အကြောင်းအရာတွေကိုတင်ပြတဲ့အခါမှာနော်မလူအဲ့ရင်ကျမ်းတော်မြတ်ကုရ်အန်ကနာမည်ယူပြီးတော့ဘရောမှာတင်ပြလိမ့်မရှိဘူးနော်အကယ်၍သာဒီနေရာမှာဒီရွာရဲ့နာမည်လုံးဝဘိုင်နိမ်အတိအကျကုရ်အန်ကတင်ပြကုရ်အန်မှာပါထားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီရွာမှာနေတဲ့သူတွေကိယာမတ်တင်အထိသူတို့တွေလက်ညှိုးထိုးပစ်တင်ဝေဖန်ခြင်းခံနေရမယ်နဗီတွေကိုဒုက္ခပေးခဲ့တဲ့မျိုးဝါလူတွေနော်နဗီတွေကိုနော်ဟိုမဟုတ်မမဆွဆွဲခဲ့တဲ့မျိုးဝါလူတွေဒီမျိုးတီရွာတစ်လုံးပြီးဆက်ဖြစ်သွားလိမ့်
dajau Allah shimat takenga, no dagu tim piahu malu, no bajau lesu ini, ari cing kaga romane, ari yoga lurega nabiriko, doka bigger, no pai maro di yoga luri, no lumba semane imagine pietuah bisuro, no di yoga luri, ye tikagu sere ini ne Allah shimat takenga, ari yoga nama ego koran mah atija, no matim piahu, aming masih tau, di dalamnya jenuru alu tijare. Tamanu Yusuf alaihis salam ge no phiyamma tamanu Yusuf alaihis salam go no makaune bak ko phai kho de amyu thami no tamanu Yusuf alaihis salam ari amyu thami ye aim ma chi ge de tamanu Yusuf alaihis salam ge no takhin phit de di mwisa aphi phit de tu ye zani le be to de ari amyu thami ye name ba le so yin chano alu pyo ja lai me Zulaikha so bi do da mae ari Zulaikha so de name Quran ma long wa ma ba No, jenuh sudah Yusuf double no asasong palai. Sulai kasurin nama telungma mabau. No, lungma mabau. No, diemyutmi nama itu tuai birobe Allahumma takhen. No, diemyutmi gosip tuai cawanya aku tuai birobe tempat thare. Paining sulai kasurin nama ini Allahumma matempat thau. Baca ule. No, diemyutmi sulai kaga. No, tercima tu dihidayat ya bi nama bogo jauhkan. Aga itu nama itu dinia mati jalan ini. Dah Yusuf alaihissalam itu makau nebaku, fikoh gere amyut misuin. Kiamat ni ti di koran itu panir itu dia panir mali. Diro di amyut mia amira, no asyaya zia, seni jalan ini. Hari itu aja mulu Allah shimat takin lomu Zulai khasuran nama. Surah Yusuf ma acau yari atisik bare. Tobi mas Zulai khasuran nama ma bau. No, ma bau. Allah shimat takin malu abu matem jauh di nama itu. Tobi mas tercucu di nama ini koran ma bare. Umar ki fir aun ke name Quran ma par Abu Lahab ke name Quran ma par bacha para le sin turu di nau song ti de chain ti go turu hidayat ma ya ge no turu ha nau song a chain ti ma mana thong lwa bi lo turu pyasi ke ja de no turu ne patat bi ja lo Allah shimat takin by name taim pya lai de Abu Lahab fir aun sa de phit le sa a tem mai sin ni nau mya khin mya di lo aku di ayat ma le be no Allah shimat takin a mai shi de ashabal qaryah Tu yadu yadari ye acang piopya ba isja aha hari yadu yadari si go mursalun no Allah bagani nabi tamandori siluchin khayare tamandori Allah shimat takin ari yago siluke it arsalna no Allah shim mai shi de it arsalna ari khan ga shim myak ka siluke de ilaihim ari yadu yadari si go isnaini no nabi tamandor napa No aguna chano pyo dilo ko taman do le be phyin phyin me no mo so yin le be pogun mon ne Isa alaihis salam tamano Isa alaihis salam ge anauk ko lai ni de sit man ne pogun mon ni le be phyin yin phit lein me no di pogun mon na pa ko Allah shin sit lut khe de fakadzabu huma tu bi me le be ari ywa tu ywa da ri ga de ari na pa long ko lein le de tu re so bi lo so swe bi nyin pe khe ja de thap bi lo fa azzasna Allah shimat takhen ga di na pa go wun yan bu atwa di na pa bak ga ni bi lo a phi bu atwa bi sa li sin tatiya myaw pugu go Allah thap bi lo se lut khe de fa ko lu abu 3 ba phit twa bi ari 3 ba long ga ywa tu ywa da ri go pyo de inna chano ru ri ga de ilaikum atin lo si go mursalun se lut chin khan ya de pugu ri phit de no ari kha ko lu Ari yuadu yadari ga pyan bi pyo de ma antum illa basharum misluna no atin lo ga ngaru lo lu ri be ya atin lo ga ngaru lo lu ri be ngaru ke do lu ri be no wa ma anzal arrahmanu min shay ti dai me rahman kayuna shin bak ka ni tanya phi allah bak ka ni atin lo si go ba ma cha pi tha da ma shi bu in antum illa takdibun atin lo pyo saka ri ga a long a lein ni ji be atin lo lein saka ri ji be pyo ni da so bi lo di pogo mon ni go ywa tu ywa da ri ga su swe ja no da ne patat bi tafsir jan ni ma tin pya no khit tai a kha tai ma No, ari khit kha ri ma shi de nabi taman do ri go nabi taman do ri ye anauk ko lai bo nyin san ne tu ri ga di pongdan ne di sagalon tong bi do nyin san ke pe sagalon le no da ga taman lu ri be ngaru lu lu ri be ngaru ba lu turu anauk lai ya ma le lisa atami sin nyin naw mya khin mya no kya mya quran ma allah shin amay shi da de wa ma mana annasa an yu'minu id ja'ahumul huda illa an qalu ab'athallahu basharar rasula No, di time Nabi Taman Ori go nyene akama Aba asallahu basharar rasula No, lutiyaw ko Nabi apshin ne selu ta la No, sare sagalong ni ne
no di luriga nabi taman nori go nyinja taman miya chisa lalau alai sam go suin lebe no di lu nyingere ma li hadar rasuli yakulu tuam wayam shif il aswal no di lu daga balu taman dole tuga ngarulu sare taute no di taime ngarulu zi lebe tuare balu lu taman option ai male no sare zagalu ni ne nyine di taime no di lu lebe kuran ma lashire laula nazala hadal quran ala rajulim minal qaryataini azim no daga taif ka luri ga makkah ma shi de mushrik ti ga pat pyo da ba pyo le so ro no allah bak ka ni quran ga cha ma cha makkah ru taif tu ga no di myu ji ri ge de ke thait ti bai ni khaw song bai ni lu ji bai ni shi de a ri lo lu ri si cha ya ma ma cha be ne ba phi lo muhammad si ma la bi ro quran ga cha ya ra le no sa ti phi za ga lo ni ne nabi taman do ri go yin san ge ja le sa at mai si ni naw mya khin mya de ro nabi taman do so ra ga ကို လौ ရှူ လို့ ရ တာ မဟုတ် ဘူး အလ္လာဟ် ဘက်က နေ ရွေး ချယ် တာ ဒါ ကြောင့် တော့ ဟို တခါ က လူ တယောက် က တော့ ကျွန်တော် အပါ စီ မှာ လာ ပြီး တော့ စကား တစ် ပါး ပြော တွေ့ ရင်း နဲ့ တော့ သူ က ဘာ ပြော လဲ ဆို တော့ ကျူးစား ရင် ဘာ မဖြစ် နိုင် တာ ရှိ လဲ တဲ့ ကျူးစား ရင် တမန် တော် တော်ံ ဖြစ် နိုင် တာ ပဲ နောက် ဆို ပြီး လာတာ အင် တမ ကို ပဲ လွှဲ မှာ တဲ့ စကား ဖြစ် တမန် တော် ဆို တာ အလ္လာဟ် ရွေး ချယ် မှာ ရ တာ လူ တယောက် က ကျူးစား ရင် အလွန် ဆုံး အဆင့် ဝလီ ဖြစ် သွား မယ် အလ္လာဟ် ရဲ့ အချစ် တော် ဖြစ် သွား မယ် တို့ ပေမဲ့ တမန် တော် ဖြစ် စရာ ဘာ အကြောင်း မှာ မရှိ ဘူး တမန် တော် ဆို တာ အလ္လာဟ် ရဲ့ ရွေး ချယ် မှု ပဲ အလ္လာဟ် ရှင် မဲ့ သခင် ဘသူ ကို နှစ် တလေ အဲ့ဒီ သူ ကို အလ္လာဟ် ရွေး ချယ် တယ် နောက် နောက် တစ် ခု က တမန် တော် ဆို တာ နောက် နောက် ဆုံး နဗီ တမန် တော် တမန် တော် မြတ် ကြီး ဆလ္လာဟ် အလัยဟိ ဝါဆလမ် ရဲ့ နောက် ပိုင်း မှာ နောက် ထပ် နဗီ တမန် တော် ပွင့် စရာ လည်း ပဲ လုံးဝ မရှိ တော့ ဘူး ဒီ တော့ တမန် တော် ဆို တာ အလ္လာဟ် ဘက် က ရွေး ချယ် မှု နောက် ဒီ တော့ အဲ့ဒီ အချိန် အခါ မှာ မက္ကာ နဲ့ ตွာ အစ်ဖန် မြို့ ကြီး တွေ အဲ့ဒီ မြို့ ကြီး တွေ မှာ တထေး တကြွေ တွေ ခေါင်း ဆောင် တွေ ဩသာ ရှိ တဲ့ သူ တွေ ရှိ တယ် တို့ ပေမဲ့ အလ္လာဟ် ရှင် မတ် သခင် သူတို့ ကို တမန် တော် အဖြစ် နဲ့ မရွေး ချယ် ခဲ့ ဘူး ဘသူ ကို ရွေး ချယ် လိုက် လဲ ကျွန်တော် တို့ ရဲ့ နောက် နဘဝ ကောင်း တောင် ကျွန်တော် တို့ ရဲ့ တမန် တော် မြတ် ကြီး မုဟမ္မဒူ ရာဆူလူလ္လာဟ် ဆလ္လာလာဟု အလัยဟိ ဝါဆလမ် ကို ရွေး ချယ် လိုက် တမန် မြတ် ကြီး ဆလ္လာလာဟု ဆလမ် က တာမန် သူ တယောက် ပဲ နောက် တမန် တော် နောက် ဘဝ ရဲ့ အစ ပိုင်း မှာ စိတ် ကြောင်း ခဲ့ တယ် နောက် ပိုင်း မှာ ကုံ ရောင်း ကုံ ဝယ် လုပ် တယ် နောက် အဲ့ဒီ လုံ နဲ့ နောက် တာမန် အနေထားမှာ ပဲ နောက် နေထိုင် သွားလာ နေ တဲ့ သူ တယောက် ပဲ ဒီလို မဟုတ် အဲ့ဒီ နဂိုး ကလေးက မက္ကာ ရဲ့ ခေါင်း ဆောင် ကြီး တယောက် လည်း ပဲ မဟုတ် နောက် နဂိုး ကလေးက မက္ကာ ရဲ့ တထေး တကြွေ ကြီး တယောက် လည်း ပဲ မဟုတ် တာမန် အနေထား ပဲ နော် တာမန် အနေထား ပဲ သူ ပေမဲ့ လည်း ပဲ အလ္လာဟ် ရှင် မတ် သခင် နော် တမန် တော် မြတ် ကြီး ဆလ္လာလာဟု ဆလမ် ကို ရွေး ချယ် ခဲ့ နော် အဲ့ဒီ အချိန် မက္ကာ မှာ ဒိဋ္ဌိ ကျေ ဆို တဲ့ ခေါင်း ဆောင် တွေ တထေး တကြွေ တွေ အာနာ ရှိ တဲ့ သူ တွေ ရှိ တာ ပဲ သူတို့ ကို အလ္လာဟ် မ ရွေး ချယ် ဘူး အလ္လာဟ် ရဲ့ ရွေး ချယ် မှု က တမန် တော် မြတ် ကြီး ဆလ္လာလာဟု အလัยဟိ ဝါဆလမ် အပေါ် မှာ ရှိ ခဲ့ တယ် တမန် တော် ကို အလ္လာဟ် နဗီ အဖြစ် နဲ့ ရွေး ချယ် ခဲ့ တယ် နော် နောက် တစ် ခု က ဘာ လဲ ဆို တော့ နော် အလ္လာဟ် ရှင် မတ် သခင် က နဗီ တမန် တော် ကို လူ သား တွေ တဲ့ က နေ ပဲ အလ္လာဟ် ဆေးလွတ် တော်မူ တယ် နော် ဒီလို အလ္လာဟ် ဆေးလွတ် လဲ ရ တာ ပဲ ဖရစ်တာ တဘာဘာ ကို တမန် တော် အဖြစ် နဲ့ ဆေးလွတ် လဲ ရ တာ ပဲ အဲ့ဒီ ခါ ကျ ရင် လည်း ပဲ ဒီ လူ တွေ အဲ့ဒီ ဖရစ်တာ ကို ဆောရက တက် လိမ့် မယ် နော် အသင် က ကျွန်တော် တို့ ကို ဒိုးသာ ထား ပါ လို့ ပြော နေ တာ အသင် က ဖရစ်တာ လေး ဖရစ်တာ က စားဖို့ တောက် ဖို့ မ လို့ တာ အသင် ထား နိုင် မှာ ဘော ငါ တို့ ဘယ်လို လုပ် ထား နိုင် မှာ လဲ ဖရစ်တာ တွေ ကို ဆောရက တက် လိမ့် နော် ဒီ တိုင်း ပဲ နော် ဖရစ်တာ တွေ က တခုတ် ခု လုပ် ပါ လို့ ပြော ရင် လည်း ပဲ နော် သင် တို့ က ဖရစ်တာ တွေ လူ အကြောင်း ဘာ တီး လို့ လဲ လို့ ကျွန်တော် ဆောရက တက် လိမ့် ဒါကြောင့် အလ္လာဟ် ရှင် မတ် သခင် က နော် ဖရစ်တာ တွေ ကို အလ္လာဟ် နဗီ အဖြစ် နဲ့ ဆီ လို့ ရ တာ ပဲ တို့ ပေမဲ့ အလ္လာဟ် မလို့ လူ သား တွေ က လူ သား ကို ပဲ အလ္လာဟ် ရှင် မတ် သခင် နဗီ အဖြစ် နဲ့ ဆီ လို့ ခဲ့ တာ ဘာကြောင့် လဲ နော် အဲ့ဒီ လို ဆီ လို့ လိုက် တဲ့ အပေါ် မှာ ဘသူ မှ ဆောရက တက် လို့ မ ရ တော့ ဘူး ဆက် ပြီး တော့ အလ္လာဟ် ရှင် မတ် သခင် အမိန့် ရှိ တယ် ကော လို့ နော် ဒီ တော့ ဒီ ပုဂ္ဂိုလ် 3 ပါ နော် အခုန ပုဂ္ဂိုလ် မွန် 3 ပါ ရွာ ကို ရောက် လာ တဲ့ ပုဂ္ဂိုလ် မွန် 3 ပါ က ပြော တယ် ရဘ္ဘူနာ နော် ငါ တို့ ရဲ့ ဖန်ဆင်း ရှင် က ယအလမု အင်နာ အီလိုက်ကွမ် လမုရ်ဆလူန် ငါ တို့ ရဲ့ ဖန်ဆင်း ရှင် ကောင်း သွား တည်တော်မှု တယ် ငါ တို့ ဟာ အသင် တို့ စီ ကို ဆီ လွတ် ချင်း ခံ ရ တဲ့ ပုဂ္ဂိုလ် တွေ ဖြစ် တယ် ဆို တာ ကို ငါ တို့ ရဲ့ ဖန်ဆင်း ရှင် ကောင်း သွား တည် တယ် ဝမာ အလိုင်းနာ အီလ္လ ဘလာဂူလ် မူဘင် ငါ တို့ ရဲ့ တာဝန် က နော် ထင်း ထင်း ရှား ရှား ရောက် အောင် ပို့ ပေး ဖို့ က ပဲ ငါ တို့ ရဲ့ တာဝန် ပဲ နော် ဒီ တော့ နဗီ တမန် တော် ရဲ့ တာဝန် ကလည်းလူတွေကိုဟီဒါယတ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးထင်းထင်းရှားရှားဖြစ်သွားအောင်ပြောပြပေးဖို့เนาะလူတွေကိုဒါဝတ်ပေးဖို့အဲ့ဒါကနဗီတမန်တော်ရဲ့တောင်းဝန်ပဲဒီတော့အဲ့ဒါကိုလုပ်ပြီးသွားပြီဆိုရင်နဗီတမန်တော်ရဲ့တောင်းဝန်ကျေသွားပြီလူတွေလက်ခံတာလက်မခံတာဒါကเนาะဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးအလ္လာဟ်ရှင်မတ်သခင်เนาะအဲ့ဒီတောင်းဝန်မပေးထားဘူးเนาะလူတွေလက်ခံရင်လည်းလက်ခံလိမ့်မယ်လက်မခံရင်လည်းလက်မခံဘူးသူ့ပေမဲ့လည်းပဲပြောတရားရှိတာကိုပြောပြီးသွားရင်နဗီရဲ့တောင်းဝန်ကျေသွားပြီဒီတော့တမန်တော်များကြီးဆလောက်ဆံကိုအလ္လာဟ်ရှင်မတ်သခင်ဖြည့်သိမ့်နေအသင်တမန်တော်ဒီမက္ကာမှာရှိတဲ့မုရှရစ်တွေကိုသူတို့ကိုလမ်းမှန်ပြပြ
bi dua bi, non turu ku lama ne patah bi, pio pia bi dua bi, non atiye tahun ci dua bi, atiye ada ne patah de, acu sewab ku atiye mukcha yashi me, dame turu lama kana, da turu ye nafuda suje me, turu lama kano atiye ne patah bi, dasong dia ala shimat takhe, non pite male mahutulu atiye baka ane jad dasong dia lebe, da mahu atiye tahun api uwa atiye ci pom bi dua bi, iru nabi taman oriye tahun ga, luri ku pio pia bi bu be, dika be lakhan jin lamakhan jin ga da luri ye apain da lin phit de sat bi lo allah shimat takhe amay shi de ko lu no di ayat ma ga no di lo di yuhadu yuhada ri ga pyo da bo no ko lu yuhadu yuhada ri ga pyo de inna tatayyarna bikum no aku na di pogo mon tong ba ko no atin lo ga de ngaru atwa a mingla ri be atin lo ga ngaru atwa nabi ma kaung ne tu ri be di niya ma tatayyar so de adei be ga ba le so lo shin Arab tiye thong dan tak khusi deh, turuga ari ngan lota, ayang wadana pare. No turuga alut kuku lom mesuin ngan lote, ngakan nyabat tuai dah kau lu, bebat tuai makau lu, kayit kuku tua mesuin lebe ngan lote, ngakan nyabat tuai dah tuatine, bebat tuai macuane, daga turuye thong dan sena tak khusi deh. No diro turuga arane mena pama pibi pure, no diro tane patabi, no syariat tiaro mata thare, no arilu, no daga ngan lota. Kulebe tatah dulu, ngan lu tat, tak ke itu dulu ya ti kulebe tatana ga tatah le. Umar bi tak kuku guci bi, namai kau ta. No cunut dekar kasih le, ah imam mana muslim so sisi, no ini mah cikan la olai te, arah guci bi ha diniro, no ba toka la mule matiu, namai kau ta bo, arah Islam malunga masih uti time, no hu encawa piuca lara, no uti time hu nyalunga, no nyai ganiya lu ni ra, nyaku ni ga lu ni ra, sare cunut rumah ayuris tercut Cuma sejajar, no dari halungan syariat ne sancing babe, no nami kaujin makaujin dah habane ma mata sayang dari alungan Allah ye latowe ma be, sihir cenderu ye amal kaujin nami lebe kaujin me, no cenderu ye amal kaujin cenderu pola malib lebe kaujin jila lebe, cenderu ye amal makaujin no cenderu suri cunga ma be, be ayah jauh sobi cigan jauh di nyakon luluri, no impian jauh di sare acang tiari ga cenderu ye takdir ne bama masayang bu takdir apa mabama tayamu masyu naw along semua Allah ye lawe mabe shide. Tiro turu ye ali tha shide. Naw di Arab tiga ari pungsam yo nami kau. Tiro di teman dori gule be turu ga pure. Atenu ha ngaru tua aming lari be. La ilam tentahu. Atenu jatanga jalai ari alau tigo. Ari lo maya busui naw lawnar juman nakum. Atenu go kene pautame. Walla yamasan nakum minna adabun alim. Naw ngaru siga ni biro imdan pintan ne. No imtan na ching si me pidhani atin lu si go chayau si ya me ari lo di pogomo ne go di yuadu yuadari ga chay mao ari ka di pogomo ne di tamano tong ba ga pyore ko lu to irukum ma'akum no namik suha no tin lu ne be yuadu yuadari go pyore no tin lu ne be tutu shi ne da ngaru chaung namik su ra ma hu bu no mi de a in dukkirtum ngaru la ra ga No tinu gu kau ne zgari piobu, semua zgari piobu lara. Balik semua zgari piora kata, nami sura lah. Semua zgari piojeng kata, nami suzi re kisama mahuta. No nami sura kata, tinu ya makau ne luya ti jauh tali, nami suni ra. Pihce no bahsi lesuron nami ditemanori jauh lari, dipogu moni jauh lari, jauh lari ro turu gu no semua zgari piore turu lama kau nye ne. Adi cingma be tek tek say say, adi tita ma mukau nyishari pih lari kacaro turu ga jauh Yuadari ga batui le suro di taman ro tumba jauh lalu ngaru jauh ma pekak peta turu gada aming lari be diro taman ro riga sempiare ngaru lara no ngaru jauh di dari pe lara mo ngaru ga suma daga pio bu lara suma daga pio ra no luri go suma ra daga makau ne kisa ma mahuta no gulu gu pekak ne pe ne ra mo kau yisha pe ne ra daha ngaru jauh mo daha atin lu ye amal di jauh no atin lu ngaru ye suma daga ri go lama kau ngaru Nyisane, hari poma no dari ciponi ara sabiro di taman ori gapiore bal antum kaum muslimun atindu kadali si paute dule pite no diro no di mata kah pido abi bono diro di taman ro tumba hari tumba gu di jawadu jawadari ka toro guma no pimintanan sesane dokari pide no toro guma nain tasine ni lode no hari cima be no nautate yauta biro yaula dide o Asyik ayat tiga, aku naut hati yau ya, canggut tapi piopya, no naut hati yau, dipogu ga, no tuga adi juaye asun lima tuan dira, tuga latama hati yau be,
Nong tu garo guna ku jago yau lade, pogo tomba lo dilo, ho do alaba kani daya silo lade, ari lo ro mau. Tu ga, nong tachei nonga di, agu ati yau lade tu ga, tu ga tachei nonga yutu ku gue re tu. Tu bi meleme nabi taman lori e moje jari go tui re, nabi taman lori e peko muri go tui bi re nau pai ma tu ga, nong o iman go jubi ro, tu ga tu jua soma, kau ya kau jo lo ni re tu li te yau be. Nong tu lata ma lo lo te, tani go lo lo bi ya lade pasang go na pai pai bi ta, tawa go tu mi ta tu tua tau ne, tawa go tu lu dan e. Nong ti ro tu ga tu jua soma lo lo ni re tu. No, tu lo tua tering jahane, no, juare ma, pogo mon tong yau yau ni de, tong ba yau ni de, ari tong ma iman ge dawat pi ni de, dame juadu juadari ga, lama kane abye ari tong ma go, no, dokari pi ni de, nai ni che ni de, nai ka si ni de, lom ni de sure tering jahare kacaro, tu ga baluma mani nai no, no, tu yen name, tafsir jane ma tim jahare, habib lu kore tu yen name, no, habib na jahar so biro tu go, ko wo jahar. No tuga ari lo ne ari tari ne chare kha charo no waja min aksal madina waja yaula ge re min aksal madina myu son ga tu te yak min aksal madina myu son ga ni raju lo lu te yak yes a yaula ra ma tuga pi bi ro ko yaula ra yaula bi ro tuga no di ywa ga le da tu a tu ne ni ni na na ma shi ni de ywa so ro di ywa tu ya da ri a long ko le be tu yin ni ni de ti ni de ywa tu ya da ri a long ko tu pyo de No, call tu pyo de ya kaum o ngaye amyu ta de ngaye ywadu ywa da de ngaye no swi myo de no ittabi ul mursalu mursalin no di taman do de di pogu mon ne ye saka ko na thong lai pa kwa di pogu mon ne ko no lakhan lai pa kwa di pogu mon ne ye anau ko lai cha san ma kwa so bi lo tu ga tu ywadu ywa da de a long ko tu pyo de sat bi lo tu pyo de no ittabi u no atin lo di lo pogu de ke anau ko lai Belum pukul ni le, mala yes alukum. Ari pukul ni gara, atinu si gani biro acara. Bah apu kama tau me dure, mahu tulu turuga. No turu ye acu bah apu guma le me turu jume dure, mahu bu suraga. Agu tijo agu yau lara di pukul tomba ga. Titan dure gu lampan si jin lo turu yau lara. Turu ye acu ngabi abu ma turu mamyolin thadulu. Dure si gale be bah apu kama tau me dure, mahu bu dekke guma. No nalunda piu sene dure. Tua piu piare dekke nalunda piu Sini tu de, atau si ka bah cumya malay be yubo masih, bah apu ka malay be tambo masih, no ari lo pokuri anau ko, tino lay lay samba kuah, wahum muda tu, no biro di pokuri ka lamban bida pokuri, tu de pekomu ko, tino lakhan lay ba kuah, sabiro di habib najar ka biore, wama liya, bah cang cang, lah abudul ladhi fatwarani. No ngaku mwimyu panzine ashingu nga ibadat malubbe ma kukwe be nga bachau niya male wa ilaihi turja on no ari ashingzi be nga ru ahalong tenuri ahalong ari ashingzi be lepian jaya ma no diro tuga no tuku tu pyore pongzan miyone tuga shiha luri go souma tiga ni tafsipina shiniga tempyare no souma daga pyore niya maare imita akkaunzong pongdanga no shiha luo la yung ngang ngang tu biro pyore ta Kukuku, no, pyo yin ne shiga lugu pyo dwara ga da tiyao song do song ma re pung na be. Uma chi, no, diro, no, dilu daga pyo me. Ha, kimyaru ri alo namas ma pha yin, azab khaya me lu ma pyo be ne. Janaru alo namas ma pha yin, no, alabaga yi yu mu khaya me sura. Zaga ro di zaga be, dubi me lewe, daga pubi ro, yin chi re atong nong phe te. Luri gu pyo re niya ma pubi ro, luri ye na gu guen zi re. Dajau, no, tadana ne patate, song ma gu lukte niya ma, palo Nunu nyanyan, ting-ting mumi pyo le Adi lau, no, luri ku Nalong dahre ma, tu abhi thi yau tu lu Balau kubakani, YouTube pyo le Adi lau, no, kuye suma Daga ga, acu si de, diro di Habib Najjar ga le, yuadu yuadari gu pyo le Ni ama, minuri iman yu Minuri, Allah gu Ibadat lu, adi lu lan YouTube No, minuri, tinuri, adi lu Pyo ra mo, tu ku tu pyo le Pongzan yu ne, tu pyo ra, tu asabhi pyo le Atak hidu, no Ngaruri ga Mintu nih alihatan, no alashimat tak hingga luebi acahyari ko kuwe ya malah, no tumir injurit ni rahman, akhirnya rahman gayu naroshinga, biturin ngaruku yeju me ngaruku apip pi me solution, lah tu guni ani syafa aduhom, adit acahyari ko petuma ngaruku labiro, no rahman gayu naroshin si ma atana kampi naima mautulu, wala yun kidon, no kele kenaima. Mahubu, kepi naibu lewe, masih.
No suruh raga balai suruh. No Allah sih mat takyo ngaruh baca. Allah gumi na tuwe biro taca yari gu baca ngaruh kugwe amale. No Allah dah yeju mesuwe ngaruh arik kugwe re taca yauture gan ngaruh gu peduma. No labi ngaruh atu atanale makan pi na indolo. Ngaruh gu labi ro kenai male be mahubu. Inni idal lafi dalalim mubi. No, akhirnya dah ngaruh dah alu pihkeh me suruh raga ngaruh lagu minahwe biru taca yari gu kukuh keh me suin lafi dolalim mubin ngaruh ha imta magu be puin puin lene tenen syasha lamare dure pihtualik me lamare dure no lamah mure masini bi pihte inni aman tu bi robbi kum fasmaun birekama di habib najar ga piore inni aman tu ngaiman jure bi robbi kum atenu ye panishin sima ngaiman jure fasma'un alung na thong ja alung na thong ja nga iman yu de so bi lo tu ya tu ya da de alung go pyo de a ri kha no da ne patat bi tafsir pinna shin ni ga tin pya de loka ma de no di iman yu de kana taw ba lut de kana no sa de kana ri ma no ku ga tati tatan lhu lhu wa wa lut da ta sa yin lu ri a shi ma tati ne da wa lut da ga pu bi lo kaung de ku iman shin phit chang go tu ru le be tati phit twa de no da jaw tunaw lu no aku has di tolong memang mixer di tuaja, nong has tenan ini pire kama, tamar memang cik sallallahu alaihi wasallam ke rauza rogo ziarat lu deka, balu ziarat lu amale surane patabi, nong turut ini cik eri galan nyon, fazaili amal malebe di cang yari bar, diro nong balu ziarat lu am, tamano go ziarat lu deka, tamar memang cik sallallahu alaihi wasallam go salam pibi re nong, tamano ye shima kalimat kaulau phalai ba, nong kalimat kaulau phalai ba, re ari lu phalai ye. No, teman mas selalu sendiri mimi iman sih cang tati sih tuali me. No, di dalam me, no teman doye esima mimi epiti alungan ini rasa doye esima. No tauba dajin no lulai ba. No insyaallah nafah kiamat ni macam no tauba luki re cang teman do tati fene sili me. No dah, no cenderu no di hashtag me mesti dah ingu daliri jopja. Daliri lu di dalam selam pibi lalai data daliri lu biar tuari so ini datuke guma acu si tuara be. Aro, no di pugu, no di Habib Naja, no di Musungan di biro Yaula biro, nabi teman lo tumbaye anakku layba di pugu mon tumbaye anakku layba so bi labi piopire ari pugu ku balu layle suro ari juadu juadari ka tapsha layde, no balau doma tapsha le solution, Hadrat Abdullah bin Masud radhiyallahu taala anu takhen riwayat malashire ari pugu ku balu tale solution juadu juadari ka awma thabi. Turu ye cerau tene nici biru tada, nawa aripogu ye paytaya ne ure kelizari apiengo trulare. Tupi mele beere aripogu ga arilu nici bi atakhani yare acei marau mare tuga luri gu arip jadu jadari alung hidayat jabu tua tua lubi nire. Arilu tua lubi ne be nawso tu atat tua tuare tu ti tua kere. Tu ti doa kita, nama sabiro di tafsir jamaat timjare. Dalam yubu guru si kita bono, dalam macam ini selalu sampai ke kama nabi tu pogi re, musailama kadab lukor. Ari nabi tu si bo swabarwa yau tuar. No ari swabai nama galibe, dari sampai Habib bin Zaid lukor. Habib bin nama gal. Ari musailama kadab ka, ari swabagu mire. No tingkali maaf swabah yore la ilah illallah Muhammadur Rasulullah. Tabiro, no Musailama kadab ka piore, ngalebe nabi be, ngan nabi teman opsi cang, atim bazakani pio, Musailama kadab nabi tu ka pioro, tu apa mabio, mabio le kacar swaba gun dimiu tu nai ceng cawte mabio, langsung jahin nate mabio, langsung adi swaba ye kanaku ka no di asyibain tu ku umam cie letafa cerau tafa. No, terkugu balu lagi leh suro. No, di Musailama kadab ka piat piat lagi deh. Nampun, arip piat deh wujudanane be. Arip swaba, arip ni ama syaib cetuare. Tuwe me tuhno kani lunga lunga. No, di Musailama kadab ko nabi subiro pada kani matra tuabu. No, di time me nauta piat terku si gere. No, pugu dia. Tu yang nama Hadrat Urwah bin Mas'ud radhiyallahu taala anu takhenlo kore. No tuga taif muda apa je? No tuga tu ne patabi, tamar masallahu sam amishire tu ye shukka Isa alislam ne terusine ere. No tamar masallahu sam amishira suro da lomba mana kisah? Tu ye shukka tamano Isa alislam ne terusine. Tiro tuga tamano siyau biro iman yulaid. Ari cima tu ye muda muda hariya iman majuadiu. Ari lune tuga tamano si gani iman yubi doare kacaro. Tu tamano gushau dhare kuro. Jono jono mewujud, itu aif kupiam. Piami jono mewudu mewudari, jono di mewne wini ko jono iman ke dawat pin.
ကျွန်တော်မစလောက်ဆန်သူ့ကိုမိတ်ရှိတယ်ဟေးမင်းဖြတ်ပါမလားသူတို့ဒုက္ခပေးရင်ဘယ်လိုလုပ်အာသူကပြောတယ်ကိုတော့သူတို့ဒုက္ခကျွန်တော်ပေးမှာမဟုတ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်မျိုးသူမျိုးသားတွေကျွန်တော်မျိုးနယ်ဝင်တွေကကျွန်တော်တလောက်တိလေးစားတာကျွန်တော်အိနေအောင်ကျွန်တော်လာနှိုးရဲတဲ့သူမရှိဘူးအလောက်တိကျွန်တော်လေးစားကြတာနောက်သူတို့ကျွန်တော်ဒုက္ခပေးမှာမဟုတ်ပါဘူးအဲ့ဒီလိုန
ကျွန်တော်တို့မျိုးနယ်ဝင်တဲ့ကတယောက်ကပဲသူ့ကိုမြားနဲ့ပစ်လိုက်တယ်အဲ့ဒီမြားတော့သူ့ရဲ့တော့သူ့ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ကိုလာပြီးတော့စိုက်သွားတယ်နောက်ဆုံးသူရှဟိဒ်ဖြစ်သွားတယ်ဒီလိုမျိုးပေါ့အီမန်အတွက်စရီးကအခုလည်းပဲဒီဟာဘစ်နဂျာကနော်အင်တန်ရဲ့ရဲ့ဆက်ဆက်အသက်ခံလိုက်ရတဲ့ရှဟိဒ်ဖြစ်သွားတယ်နော်ကျွန်တော်တို့ရှေ့ဆက်အာယတ်လေးတုံးလေးအာယတ်လောက်နားထောင်ကြ
kilad khulil jannah no ari lo tat bi tat lite de kha habib najar kwe lon twa bi de naw allah shimat ta ke ame shi de de no kilad khulil jannah no atin jannat ko win yauk ba atin jannat ko win yauk ba ari lo allah shimat ta ke ga di habib najar di pokku ko jannat the ko win khain no di pokku ga jannat the ma win kin tu ba twa bi pyo le so ro qala ya laita qaumi ya'lamun tu ba pyo le so ro no chano cina ye cini gu, cina ye di, cina utal lagi deh di dulu deh, dia cina mione wine, terus deh cina gu, cina ye cini gu, ti ni ti jai, balau dong makau mule, suraga balen suro, cina aku terus utal lagi deh, utal lagi lo cina ti doa biri no, aku cina jannah deh wine ya ragu terus deh, no dunia ye mibya mati jai, balau dong makau mule, nausun tu jannah deh wine ari, acai marau ma, tu tu mione gu tu dari ya ni deh, ngam mione hidayat ya doa ye, balau kau mule, nau tu sabiro pure, bima ghafara li rabbi cano ye phanin shin ga cano gu maghfirat lou lai de a chang di tai me waja alani minal mukramin cano gu imtama gu be goun taikha shi de du ri ye sei ne ma pa win si lai de a chang gu no turu ri ti mya ti twa yin balaw taw ma kaung lai ma le a ri lo so yin turu iman ju lai cha ma be naw song tu wa jannat allah pe lai de a chain ma daw ma tu di fikir phet ni de no ti tu gu tat lai de du ri tu gu ye ye sat sat tap phat lai de du ri da gu ti bi iman ju lai yin balaw kaung Allah shimat ke ame shire wa ma anzalna ala qaumihi no min ba'dihi no di habib najar kwe lon dwa mi de nau ma de Allah shimat ke nga tu ye amyo ta ri asi go no tu ye di sui myo di ywa du ywa da ri asi go de min jundim minas sama mu kaung kin ga ni be sit ta ma Allah shimat ke ma si lut khe bu no wa ma kunna munzilin ti pyin ari lu Allah shimat ke mu kaung kin ga ni sit ta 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 silup phu le be ma shi bu silut sia le be ma lu bu surada ka ba le so yin loka ma shi de no lu au su tu su so twan ne tu le go ali yu bu atwa no alat bak ka ni bi ro sit ta ti no silut sia le ma lu do lo silup phu le be ma shi bu alu myo silut khe da myo le be ma shi bu chano lu tun nya ma no ne mi ta khu khu go au chou dai tu ga ali yu chin ne so yin ba lu ka ma le sit ta sei lu ka sit ta sei lu bi wine won bi ro ari ne mi go tain ya me tain mi ta yau chin di pan ya me phan bi ro ma ali yu lo ya tu bi me allah ayi yu bu atwa allah pak ka sit tat silu sia silu tha ra silu khe ra le ma shi dilo silu pu lu le be ma lu at bu de sat bi allah shin ma takin a me shi de in kanat illa sayha no ba be le so yin imdan pin than ne odan ta khu phit khe de da li be imdan pin than ne odan ji ta khu phit khe de no ba sit tat ma le be ma yauk la bu ba sit tat ma lut bu le be ma lu at bu da li be imdan pin than ne atan ta khu thwat la khe de a ri atan ye a naw ma fa ida hum khamidun a ri ywa ma shi de tu le a kong long no tu lu di a long ni gung chauk twa de chauk ngain twa de a long pya si twa ja de ti lo allah a ye yu me so yin atan ta tan be lo at de no ba sit tat ma ba u su ma allah shin ma takin mu kaung kin ga ni se lu sia ma lu at bu naw song ma allah shimat takin a me shi de ya hasratan alal ibad ibandari ne patta bi ro imdama ku be no wan ne sia de ma ya ti him mir rasulin illa kanu bi yastaziun turu ri ko mi ti taman do be yauk la ba si turu ri ga ari taman do ri ko pyaung naung khe cha de ari lo lu ri ne patta bi imda wan ne sia da lin shi de alam yarau ari lu ri ma myin cha bu la de kam ahlakana qablahum min al qurun turu ye matain ke ma khe asat sat ma allah shimat takin nabi
teman orang itu sokar itu dulu, kaya pure itu dulu, Allah semat tak kaya, pasi gede, aye juga de, annahum ilaihim la yarjiun, ari aye juga yang itu dulu, Allah aye juga binau, dunia loka gupian yaulare itu berdusi lule, nabi teman orang itu sokar itu dulu, nabi teman orang itu duka pire itu dulu, Allah turu gu aye juga binau, asa anak aku piau tua jare itu dulu, jibere berduma, non loka gupian yaulare itu, non masih bu, arah gu turu memijah bulare, Allah semat tak kaya masih de. وإن كل لما جميع لدينا محضرون وإن كل لما جميع نو شيشي دميا يا آلون شيشي دميا يا آلون ها لدينا علي تانو باما محضرون أتين يوشي سيجينغو خيامي توري جيبه سرراغا لوكا ما شيري شيشي دميا دو لو آلون دي نفشان قيامت نيما مكشا علي شيرو ماكو يوشا يامي توري جيبه سو بيرو تيغانا تكو گو ديما نو ديما اسم تلائي تي انشاء الله نوتا أتين اچاو يا تكو چنو نوتا باما سالة بيرو تيم بيا توابا مه اللاشي مت تكين چنو آلون گو تيم بيا با اچھا لم